Ces personnages vont vous présenter l'histoire d'Antigone. Antigone, c'est la petite maigre qui est assise là-bas et qui ne dit rien. Elle regarde droit devant elle. Elle pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure. Qu'elle va surgir soudain, de la maigre jeune fille noiraude et renfermée que personne ne prenait au sérieux dans la famille. Qu'elle va se dresser seule, face au monde, face à Créon, son oncle, qui est le roi. Elle pense qu'elle est jeune, qu'elle aussi elle aurait bien aimé vivre. Mais il n'y a rien à faire. Elle s'appelle Antigone. Il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout. Et depuis que ce rideau s'est levé, elle sent qu'elle s'éloigne à une vitesse vertigineuse de sa sœur, Ismène. Ismène, qui bavarde et rit avec un jeune homme. De nous tous, qui sommes là, bien tranquilles à la regarder. De nous, qui n'avons pas à mourir ce soir. Le jeune homme avec qui parle la belle, la blonde, l'heureuse Ismène, c'était nous. C'est le fils de Créon. Il est le fiancé d'Antigone. Pourtant, tout le portait vers Ismène. Son goût de la danse et des jeux. Son goût du bonheur. Car Ismène est bien plus belle qu'Antigone. Et puis, un soir où il n'avait dansé qu'avec Ismène, un soir où Ismène avait été éblouissante dans sa nouvelle robe. Il était allé voir Antigone, qui était seule dans son coin, comme maintenant, tenant ses genoux avec ses mains. Et il lui avait demandé d'être sa femme. Personne n'a jamais compris pourquoi. Elle a simplement levé les yeux vers lui et elle lui a dit « Oui. » À compter de ce jour, Démon était le mari d'Antigone. Cet homme robuste aux cheveux blancs qui médite là près de son page, c'est Créon, c'est le roi. Créon, c'est le roi. Il a des rides, il est fatigué. Il joue au jeu difficile de conduire les hommes. Avant, du temps d'Oedipe, il aimait la musique, les belles reliures et les longues flâneries chez les petits antiquaires de Thèbes. Mais Oedipe et ses fils sont morts. Il a retroussé ses manches et il a pris leur place. Parfois, le soir, il est fatigué. Il se demande s'il n'est pas vain de conduire les hommes, si ce n'est pas là un ouvrage sordide qu'il faudrait laisser à d'autres, plus frustes. Mais, au matin, des problèmes précis se posent qu'il faut résoudre. Et il se lève, comme un employé au seuil de sa journée. La vieille dame qui tricote près de la nourrice, c'est Eurydice. C'est la femme de Créon. Elle tricotera pendant toute la tragédie, jusqu'à ce que son tour vienne de se lever, de mourir. Elle est bonne, digne, aimante. Elle ne livre qu'un secours. Créon est seul. Créon est seul. Seul avec son petit page qui est trop petit, qui ne peut rien. Ce garçon pâle là-bas, adossé au mur, solitaire, c'est le messager. C'est lui qui viendra annoncer la mort d'Aimon tout à l'heure. C'est pour ça qu'il n'a pas envie de bavarder ou de se mêler aux autres. Il sait déjà. Enfin, ces trois hommes bourgeois qui jouent aux cartes, leur chapeau sur la nuque, ce sont les gardes. Ce ne sont pas de mauvais goût. Ils ont des femmes, des enfants et des petits ennuis comme tout le monde. Mais tout à l'heure, ils vous arrêteront les accuser le plus tranquillement possible. Ils sentent l'ail, le cuir et le vin, et sont dépourvus de toute imagination. Ce sont les auxiliaires, toujours satisfaits d'eux-mêmes, de la justice. Pour le moment, jusqu'à ce qu'un nouveau chef de Thèbes, dûment mandaté, leur ordonne de l'arrêter à son tour. Ce sont les auxiliaires de la justice de Créon. Et maintenant que vous les connaissez tous, ils vont pouvoir vous jouer leur histoire. Elle commence au moment où Éthéocle et Polynice, qui devaient régner sur Thèbes un an chacun à tour de rôle, se sont battus et entretués sous les murs de la ville. Éthéocle est l'aîné, qui a refusé de céder la place à son frère au terme d'un an de pouvoir. Maintenant, la ville est sauve. Les deux frères ennemis sont morts et Créon, le roi, a ordonné qu'à Éthéocle, le bon frère, serait fait d'imposantes funérailles. Mais qu'Apollonice, le vaurien, le voyou, le révolté, serait laissé sans pleurs et sans sépulture. La proie au corbeau et au chacal. Quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort.
Hé, d'où viens-tu? Je me connais, Nourrice. C'était beau, tout était gris. Je peux plus savoir maintenant. C'était déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Faut te lever plus tôt, Nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Je me lève pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant et si tu ne te trouves plus dans ton lit. Les jardins dormaient encore. Je l'ai surpris, Nourrice, sans qu'il s'en doute. C'est beau un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sortie. J'étais à la porte du fond, tu l'avais laissé entrebâillé. Dans les champs, tout était mouillé. Cela attendait, tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule au milieu de la route. J'étais gênée parce que je savais que ce n'était pas moi que l'on attendait. Alors, j'ai retiré mes sandales. Je me suis glissée dans la campagne sans qu'elle s'en aperçoive. Il va falloir te relaver les pieds avant de te remettre au lit. Je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures. Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle ne s'est pas découverte en dormant et je trouve son lit froid et personne dedans. Tu crois que si on se levait comme ça tous les matins, ce serait tous les matins aussi beau, Maurice, être la première fille dehors? La nuit, c'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu as été te promener? D'où viens-tu, menteuse? C'est vrai, c'était encore la nuit. Il n'y avait que moi dans toute la campagne, à croire que c'était le matin. C'était merveilleux, Maurice. J'ai cru aux gens la première aujourd'hui. Fais la folle, fais la folle. Je la connais la chanson. J'étais ici avant toi. Et pas commande de trouver Dieu tête comme ça, non. D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? Dis-nous peut-être. Oui, j'avais un rendez-vous. Ah, j'ai un amoureux. Oui, Maurice. Oui, le pauvre, j'ai un amoureux. Yes! Un voyou, hein? Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille. Voilà, c'est lui que j'aime, je vais l'épouser. C'est ça? C'est ça? Ne réponds à son parole. Oui, Maurice. Et elle dit oui. Miséricorde. Je l'ai eu toute gamine. J'ai promis à sa pauvre mère d'en faire une honnête fille. Voilà. Mais ça va pas se passer comme ça. Je ne suis que ta nourrice et tu me prends pour une vieille bête. Bon, ton oncle Créon saura, je te le promets. Oui, Nourrice, mon oncle Créon saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et mon, et ton fiancé. Car elle a un fiancé. Elle a un fiancé et à 4 h du matin, elle va courir avec un autre. Ça vous répond qu'on la laisse. Ça vous répond qu'on ne dise rien. Tu sais ce que je vais te faire? Te battre lorsque tu étais petite. Tu ne devrais pas être criée trop. Tu ne devrais pas être trop méchante ce matin, Nourrice. Pas crier. Je ne devrais pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à ta mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête. Oui, vieille bête, qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à faire le chien de garde, alors tourner autour avec des lainages pour qu'elle ne prenne pas froid, ou des laits de poule pour les rendre plus fortes. Mais à 4 h du matin, tu dors, vieille bête, tu dors. Toi qui ne peux pas fermer l'œil et tu les laisses filer, marmotte. Et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dirait ta mère. Si elle était là. Et moi, j'aurais honte à mourir si je n'étais pas déjà mort. Et je ne pourrais que dire, Madame Joucast, c'est vrai. Nourrice, ne pleure plus. Ma vieille bonne pomme rouge. Tu sais, quand je te brodais pour que tu brilles, ma vieille bonne pomme toute ridée. Ne pleure plus, ne laisse pas couler tes larmes dans des petites rigoles comme cela pour rien. Je suis pure. Je te le jure, je n'ai pas d'autre amoureux qu'aimant mon fiancé. Je peux même te jurer si tu veux que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Tu n'as pas d'amoureux? Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille. Tu es ma préférée, personne t'est plus douce. Mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te bander? Garde tes larmes, garde tes larmes. Tu en auras peut-être encore besoin. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux alors. Vous allez devenir folle et vous levez avant les cerveaux? Vous pensez que c'est bon d'être le four le matin à jeun? Que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couverts, vous allez voir que vous allez encore me prendre mal. Laisse-nous, Nourrice, c'est déjà l'été, il fait chaud, je te le jure. J'aimerais bien un peu de café, cela me fait du bien, s'il te plaît. Eh ma chérie, la tête lui tourne d'être sans rien. Je suis là comme une idiote au lieu de lui chercher quelque chose de chaud. Tu es malade? Non, ce n'est rien. Juste un peu de fatigue. C'est parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je me moque pas. Cela me rassure que tu sois belle ce matin. Tu te souviens quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Je te barbouillais de terre. Je te mettais des verres dans le cou. Une fois, je t'ai attaché à un arbre. Je t'ai coupé tous tes cheveux. Tous tes beaux cheveux.
Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises, avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé à Antigone. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Que veux-tu que nous fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute, je suis l'aîné. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite et tant pis, c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée. Je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, bien sûr, c'est horrible et j'ai pitié moi aussi de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui passe par la tête à la petite Antigone, l'entêtée, la mauvaise, la sale bête. Puis on l'a mis dans un coin, dans un trou. C'est bien fait pour elle, elle n'avait qu'à pas désobéir. Allez, tes sourcils, je vois ton regard droit devant toi, tu vas la lancer sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre au moins. Comprendre, vous avez que ce mot-là à la bouche tous depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, la belle eau fuyante et froide parce que cela mouille les dalles, la terre parce que cela tâche les robes. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans nos poches aux mendiants qu'on rencontre, courir dans le vent jusqu'à tomber par terre. Il fallait comprendre, toujours comprendre. Je ne veux pas comprendre. Je comprendrai lorsque je serai vieille, si je deviens vieille, pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront. Ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Et il faudra avancer dans leur règne sur la charrette avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura les gardes avec leur tête d'imbéciles congestionnés sur leur col raide, leurs grosses mains lavées, leur regard de bœuf qu'on sent, qu'on peut toujours crier, essayer de leur faire comprendre qu'ils vont comme des nègres qui font tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement, sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir, il faudra souffrir, sentir que la douleur monte, qu'elle arrive au point où il faudrait qu'elle s'arrête, qu'on ne peut plus la supporter, mais qu'elle continue pourtant et monte encore comme une voix aiguë. Ah, je ne peux pas. Comme tu as bien tout pensé. Toute la nuit, pas toi? Bien sûr. Moi, tu sais, je ne suis pas très courageuse. Moi non plus. Mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première, le matin, juste pour sentir l'air frais sur sa peau nue? Et qui se couchait la dernière, le soir, juste quand elle n'en pouvait plus de fatigue, pour profiter encore un petit peu de la nuit? Qui pleurait déjà toute petite, quand il pensait qu'il y avait tant de petites bêtes, tant de brins d'herbe qu'on ne pouvait pas tous les prendre? Ma petite sœur? Ah non, nous ne mettons pas à pleurnicher ensemble maintenant. Tu as fait ton choix, tu dis? Tu penses que toute la vie hurlante contre toi, que la peur de mourir, que la douleur c'est assez? Oui. Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie, c'est bon pour les hommes de croire aux idées de mourir pour elle. Toi, tu es une fille. Une fille? Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là, devant toi. Tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Je ne suis pas belle. Pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi que se tournent les petits gueux dans la rue. Que c'est toi que les petites filles regardent passer, soudain muettes, sans pouvoir te guider des yeux, jusqu'à ce que tu aies tourné le poing. Les voyous. Les petites filles. Et mon Antigone. Je parlerai tout à l'heure à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle, surtout depuis que je suis toute petite. C'est déjà le matin. Va te coucher, tu es toute pâle de fatigue. Et toi? Je n'ai pas envie d'aller me coucher. Mais je te promets que je ne bougerai pas avant ton réveil. Nourris à m'apporter à manger. Va dormir encore. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai. Tu me laisseras te parler encore. Je te laisserai me parler. Je vous laisserai tous me parler. Va dormir. Tu seras moins belle demain.
gotta say, Rafi, alo zajange. Oh mon chéri, pardon. On a dispute d'hier soir pour tout. C'est moi qui avais tort. Je te prie de me pardonner. Tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais pardonné. À qui l'avais-tu volé ce parfum? Ah, Ismaël. Et le rouge à lèvres, la poudre et la belle robe? Aussi. En quel honneur t'étais-tu faite si belle? Je te le dirai. Oh mon chéri, tout un soir gaspillé, un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. D'autres disputes aussi. C'est plein de disputes, un bonheur. Un bonheur, oui. Écoute, Aimon. Oui, Ne ris pas ce matin, sois grave. je suis grave. Et serre-moi. Si fort que tu m'as jamais serré, que toute ta force s'imprime dans moi. Là, de toute ma force. C'est bon. Écoute, Aimon. Tu sais, le petit garçon que nous aurons eu tous les deux, Oui, Antigone. je l'aurais bien défendu contre tout. Je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur. Ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Notre petit garçon Aimon, il aurait une maman toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mères au monde. Avec leur vraie poitrine et leur grand tablier. Tu le crois, toi, n'est-ce pas? Oui, mon amour. Et tu le crois, n'est-ce pas, que toi, tu aurais une vraie femme? Mais j'ai une vraie femme. Oh, tu m'aimais, Aimon. Tu m'aimais, tu es bien sûr ce soir-là. Quel soir? Tu es sûr qu'à ce bal, tu es venu me chercher dans mon coin, je t'ai pas trompé de jeune fille? Tu es sûr que tu n'as jamais regretté depuis? J'avais pensé me vu une seule fois, mais tout au fond de toi, j'aurais plutôt dû demander ici même. Idiote. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes? Tes bras qui me serrent ne mentent pas. Tes grandes mains posées dans mon dos ne mentent pas. Ni ce bon chaud, ni cette grande confiance qui m'inonde quand j'ai la tête au creux de ton cou. Oui, Antigone. Je t'aime comme une femme. Puis noire et maigre, Ismaël est bien plus belle que moi. Antigone! Je suis toute rouge de honte. Mais il faut que je sache ce matin. Dis la vérité, je t'en prie. Est-ce que, quand tu penses que je serai à toi, tu sens au milieu de toi comme un grand trou qui se creuse, comme quelque chose qui meurt? Moi, je sens comme cela. Et je voulais te dire ce matin que j'aurais été très fière d'être ta femme, ta vraie femme, sur qui tu aurais posé ta main, le soir, en t'asseyant comme sur une chose bien à toi, sans penser. Voilà. Maintenant, je vais encore te dire deux choses. Tu dois me jurer que quand je les aurai dit, tu sortiras sans rien me dire. Même si elles te paraissent extraordinaires, même si elles te font de la peine, jure-le-moi. Qu'est-ce que tu vas me dire encore? Jure-moi d'abord que tu sortiras sans rien me dire, sans même me regarder. Si tu m'aimes, jure-le-moi. Tu vois comme je te le demande. C'est la dernière folie que tu auras à me passer. Je te le jure. Merci. Alors voilà, hier d'abord, tu me demandais pourquoi j'étais venue avec cette robe, ce parfum et ce rouge à lèvres. J'étais bête. J'étais pas très sûre que tu me désires vraiment. Et j'avais fait tout cela pour ressembler un peu plus aux autres filles. Pour te donner envie de moi. C'était pour cela. Oui, et Jerry, nous nous sommes disputés. Mon mauvais caractère était plus fort. Je me suis sauvée. Mais j'étais venue chez toi pour que tu me prennes hier soir. Pour que je sois ta femme avant. Aimon, je vais te le dire quand même. Je voulais être ta femme avant parce que je t'aime comme cela, moi. Très fort que... Oh mon chéri, pardon, je peux faire de la peine. Parce que jamais je ne pourrais t'épouser. Aimon, tu m'as juré. Tu m'as juré, si tu fais un seul pas vers moi, je me jette par cette fenêtre. Je te le jure. Je te le jure sur la tête du petit garçon qu'ils auront tous les deux eu en rêve. Sur la tête du petit garçon que je n'aurai jamais. Pars. Tu sauras demain. Tu sauras tout à l'heure. C'est la dernière chose que tu peux encore faire si tu m'aimes. Et voilà. C'est fini pour Aimon, Antigone.
gardes le cadavre? Fais-le entrer. Garde de Jonas, de la deuxième compagnie. Qu'est-ce que tu veux? Alors voilà, chef. Je suis venu parce qu'on a pensé qu'il valait mieux qu'il y ait quelqu'un qui explique. Et puis, on a tiré au sort pour savoir celui qui viendrait, et le sort est tombé sur moi. Alors voilà, chef. Je suis venu parce qu'on ne pouvait pas donner le cadavre tous les trois. On est trois, chef. J'ai piqué de garde autour du cadavre. Qu'as-tu à me dire? On est trois, chef. Je ne suis pas tout seul. Les autres, c'est Durand et le garde de première classe, vous tous. Pourquoi n'est-ce pas le première classe qui est venu? N'est-ce pas, chef? Je l'ai dit tout de suite, moi. C'est le première classe qui est responsable. C'est le première classe qui doit y aller. Mais les autres, ils ont dit non. Ils ont voulu tirer au sort. Faut-il que la chaîne de première classe, chef? Non. Parle, toi, puisque tu es là. J'ai 17 ans de service. Je suis engagé volontaire. La médaille de citation. Moi, je suis bien noté, chef. Né, chef. Je suis service. Je ne connais que ceux qui commandent. C'est pour ça que mes supérieurs ils disent toujours avec Jonas, on est tranquille. Vas-tu parler enfin? De quoi as-tu peur? Régulièrement, ça aurait dû être le première classe. Moi, je suis pas proposé première classe, mais je devais l'être en juin. S'il est arrivé quelque chose, vous êtes tous les trois responsables. Ne cherche plus qui devrait être là. Alors voilà, chef. Le cadavre. On a veillé pourtant. On avait la relève de 2 heures, la plus dure. Vous savez, ce moment où la nuit va tomber. Cette nuque qui tire, ce plan entre les yeux et toutes ces ombres du petit matin qui se lèvent. Ah, ils ont bien choisi l'horreur. On était là, on parlait, on battait la semelle, on ne dormait pas. Ah, ça, on peut vous le jurer, chef, qu'on ne dormait pas. Tout à coup, j'étais à 2 pas. Je regardais de temps en temps tout de même. Je suis comme ça, mon chef. Je suis mythique. C'est pour ça que mes supérieurs ils disent toujours avec Jonas. C'est moi qui l'ai eu le premier, chef. C'est moi qui donne le premier alarme. Mais l'alarme? Pourquoi? Le cadavre, chef. On l'avait recouvert. Oh, pas grand chose. Juste un peu de terre. Mais assez tout de même pour le cacher au dos. Tu es sûr que ce n'est pas une bête? En grattant? Non, chef. On a d'abord espéré ça, nous aussi. Mais la terre était jetée sur lui selon les rites. C'était quelqu'un qui savait ce qu'il faisait. Qui a osé? Qui a été assez fou pour braver ma loi? As-tu relevé des traces? Rien. Rien qu'un pas plus léger qu'un passage au loin. Après, en cherchant mieux, le garde du rat a trouvé une petite pelle d'enfant. Toute vieille, toute rouillée. On s'est dit que ça ne pouvait pas être un enfant qui avait fait le coup. Un enfant. L'opposition brisée, qui sourd et mine déjà partout. Les amis de Polynice avec leur or, bloqués dans Thèbes. Les chefs de la plèbe puant l'ail, soudainement alliés au prince. Et les prêtres, essayant de pêcher quelque chose au milieu de tout cela. Un enfant. Ils ont dû penser que ce serait plus touchant. Je le vois d'ici, leur enfant, avec sa gueule de tueur enfariné, et la petite pelle, soigneusement enveloppée dans du papier sous sa veste. À moins qu'il n'ait dressé un vrai enfant, avec des phrases. Une innocence inestimable pour le parti. Un précieux sang bien frais sur mes mains. Double aubaine. Mais ils ont des complices. Et dans ma garde peut-être. Écoute bien, toi. Chef! On a fait tout ce qu'on devait faire. Le garde du Rhin, il s'est assis une demi-heure parce qu'il avait mal aux pieds. Mais moi, je suis resté tout le temps debout. Le première classe vous le dira. À qui avez-vous déjà parlé de cette affaire? À personne. On a tiré au sort et je suis directement venu. Renvoyez la relève. Votre garde est doublée. Voilà l'ordre. Je ne veux que vous près du cadavre. Si le bruit se répand dans la ville que le cadavre de Polynice a été recouvert, vous mourrez tous les trois. Chef! On n'a pas parlé! Peut-être que les autres, ils l'ont déjà tiré à la relève. Mais moi, j'étais avec vous, chef. Chef, j'ai 2 enfants. Il y en a un qui est tout petit. Vous témoignerez pour moi devant le conseil de guerre. On n'a pas parlé. J'ai un témoin, moi. Si quelqu'un a parlé, ce ne sera pas moi. Ce sera les autres. J'ai un témoin, moi. Va, vite. Si personne ne sait, tu vivras.
Un enfant. Tu irais, toi, avec ta petite peine? Tu mourrais pour moi? Oui, bien sûr que tu irais tout de suite. Un enfant. Et voilà, le ressort est bandé. Cela n'a plus qu'à se dérouler tout seul. C'est cela qui est commode dans la tragédie. On donne le petit coup de pouce pour que cela démarre. Rien, une question de trop que l'on se pose un soir, c'est tout. C'est minutieux, bien huilé depuis toujours. La mort, la trahison, le désespoir sont là, tout près. Et les éclats, et les orages, et les silences, tous les silences. Le silence quand le bras du bourreau se lève à la fin. Le silence quand les cris de la foule éclatent autour du vainqueur. Et le vainqueur, déjà vaincu, seul au milieu de son silence. C'est propre la tragédie. C'est reposant, c'est sûr. Dans le drame, avec ses traîtres, avec ses méchants acharnés, cette innocence persécutée, cela devient épouvantable de mourir. Et puis surtout, c'est reposant la tragédie, parce qu'on sait qu'il n'y a plus d'espoir. Le sale espoir qu'on est pris, qu'on est enfin pris comme un rat, et qu'on n'a plus qu'à gueuler et à crier ce qu'on avait à dire. Dans la tragédie, on est entre soi. On est tranquille, on est tous innocents en somme. Et surtout, ce n'est pas parce qu'il y en a un qui tue et l'autre qui est tué, c'est une question de distribution. Dans le drame, on se débat parce qu'on espère en sortir. C'est ignoble, c'est utilitaire. Là, c'est gratuit. Et c'est pour les rois. Il n'y a plus rien à tenter. Enfin. Alors voilà, cela commence. La petite Antigone est prise. La petite Antigone va pouvoir être elle-même pour la première fois. La petite Antigone va pouvoir être elle-même pour la première fois.